datayon iti may kadwa, a Domingo iti panagungar. Dahito na santuan na misan, tayo man danggayan nga gyaman, ti panagkasangay, da Emil Hainar, kan Christina Hainar, and Emily Roson. James, Jack, and Jeremy, Arsenio Herman, panag-birthday na. Ethan Paul, Maricel Rabina, and Edsel Rabina. Thanksgiving and special intention from Wilfredo Valentino and family, Reste Cambe and family. Kastamot ngayon tayo kararagan, ti kararuan ni Trinidad, Esteban, Lorna, and Gilbert. May sakin may sa intay amin ikanta at sakin kapya pagyamanan ti ama iayat ken imbag na Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Giraman tayo pang ikararagan, ti pagyaman ni Marjorie Tuwaban, ken ti pamilyana, ken ti 3M Construction, kastamot ti panikarkararag ti kararuan ni Elaine Nagamalok, kakabsat ti panagyamyaman tayo, iti dayto nga panawen ti panagungar, bigbigan tayo, ti kinaimbag ti Apo. Ti kinamanagayat na, ti kinadungo na. No man pa'y awan ka imudingan tayo iti imatang na. Imay ni Apo Jesus, tapno itanok na tayo. Iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo nga rodag iti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Iti napakumbaba a puso kana tayo, agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasid akuma iti Apo tayo a Dios.
Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Sika, mga sika, mga sika ako. Mga sika, mga sika, mga sika ako. Kristo ka siyan na kakawanen na ka, di mo ipalubos, akan ka masilaan. Mga sika, mga sika, mga sika ako. Mga sika, mga sika, mga sika ako. Mga sika. Ako. Gloria iti Dios, iti Ama. Dito'y nagkakabiyang, kadagiti tagkauanahin, pati panag nakemda. Ibunan nagdaka, ikanug nakapagpapan naka, daydaya medaka. Agyaman pangkenda kapiti, naitalan nalayan mo. Gloria iti Dios, iti Kamawan. Ako Diyos ay langitan langit, Diyos Ama, aman nakaulinangit, Gesika punia Jesu Cristo, buong bukod dadaki Diyos nga ako, Cordero ti Diyos kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti Kangatuan. Sika manika, kadagiti paspason ti globo, kasyan na kami. Sika manika, kadagiti basbason ti globo, awaten kadaytoy arami. Sika
masitutukan, iti Nawag di aman, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa. Iti gloria ti Diyos sama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, saan nga agsarday ti panangaasim, ket pas gedem ti pamati mi, babaan ti tinawen, apan nakarambak ti piyesta ti panagungar ni Kristo. Digdigam kad dagiti parabor mo, iti kastada kam amin na Kristiyano, umiso kuma ti pannakaawat mi, no anya apan nakabuggo, tinangdalos kada kami, no anya nga espiritu tinangted kada kami, ti baro apan nakayanak, ken no anya tinaibayat iti pannakasubbot mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipag-arikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti aramid dagiti apostoles. Sangsang kamay sa idi ti puso ken nakem dagiti mamati. Awan nagkuna abukbukudan na ti anyaman a kukwana. No diket ti kukwa ti maysa kukwa da amin. Babaen tinaindakla na pannakabalin, pinaneknekan dagiti apostoles ti panagungar ni Apo Jesus. Ket nawadwad a parabor ti inted ti Dios kadakwada amin. Awan nagkurangan ti uray maysa kadakwada. Dagiti addaan iti talon, wenno balay, inlako da dagitoy a kukwada, sada inted tinaglakwanda kadagiti apostoles. Naibunong ti kwarta kadakwada segun ti pakasapulan ti tunggal maysa. Ti sao ti Apo. Agyaman kayo iti Apo taiso na imbag, tagnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na. Kunangarod dagiti Israelita, agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na. Kunangarod dagiti papadi ti Dios, agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na. Kunangarod dagiti amin nga agbuteng iti Apo, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Aramid daytoy tinabileg apan nakabalin ti Apo. Pinagbalay gina tayo ti pannakabalin na. Sa anak to amatay no diket agbiagak. Tapnoy pakaamok dagiti aramid ti Apo. No pay nakaro ti panagdusa na kanyak, di na impalubos amatayak. Ti bato akaslaawan serserbina nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbali na kang ronaan a bato. Aramid daytoy ti Apo. Anyan a nakaskas daaw iti imatang tayo. Daytoy ti nakaskas daaw nga aldaw nga inkeddeng ti Apo. Agragsak ken agrambak tayo. Ti may basa na adaw ti muna surat ni San Juan. Anak ti Diyos, ti siya sino man amamati ani Jesus ti Kristo. Ti siya sino man nga agayat iti maysa nga ama, ayaten na met anak na daytang ama, no ayaten tayo iti Diyos. Kentong palan tayo dagiti bilbilin na. Daytoy ti pakaamuan tayo. Nga ayaten tayo dagiti anak ti Diyos, tati pagayat ti Diyos, isuy ti panangisalimitmet kadagiti bilbilin na.
Saan ang makapadagsen dagiti bilbilin na agsipot ta amin nga anak ti Dios maparmek na iti lubong. Ket babaen ti pamati tayo, agbalaygi tayo amang parmek iti lubong. Siya sino ti makaparmek iti lubong. Awan sa bali no di ti mamati ani Jesus anak ti Dios. Daytoy ni Hesus Kristo nga imay babaen ti danom ken ti dara. Inmay saan laeng iti danom, nudiket iti danom ken iti dara. Ket paniknikan metlaeng ti Espiritu apudno daytoy, agsipot tapudno ti Espiritu. Ti sao ti Apo. May di pagayat ni Apo, kas maibagay. Kita minto maitetukin ka. Hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Idi rumabiin iti daytamet lang umuna nga aldaw ti lawas, naguurnong dagiti adalan, imbalunet dati balay gapota mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda, adda kumatal na kada kayo kinunana, sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan ti pannakakita da iti Apo. Kinuna manen ni Jesus kadakwada adda kumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinangawan na ida a kinunana. Awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanin nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo apakawanin ida, saan damet a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan awan ti maysa kadakwada, ni Tomas a maawawagan iti singin. Impadamag na rod dagiti dadduma nga adalan ken kuana a nakita dati Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, no jak makita wenno maarikap tinagdalanan ti lansa dagiti ima na, wenno masagid dagiti bakrang na, jak to mamati. Kalpasan ti maysa alawas naguurnong manen dagiti adalan. Naguurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay, ket adda ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan ngem immay ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana kadakwada. Sana kinuna ken Tomas, ikabil mo taramay mo ditoy ket kitaem dagiti imak. Igaw at mo met ta imam ket arikapem toy bakrang ko. Pokawem tadwadwam ket mamati ka. Apok ken Diyos ko kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadita nakita nak. Nagasat dagiti mamati no pay didak nakita. Ado pay ang nakakaskas daaw a pagilasinan. Nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na ngem saan ang naisurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro na isurat da tapno patsenyo ani Jesus. Isu ti Kristo nga anak ti Dios, babaen daytoy a pammati, maaddaan kayo kumati biag gapo ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Adda gayem ko, close friend ko na akon ata maya mo ti sarsaritaan mi medyo agtugma mo dagiti ideas mi no dadduma. Nala ko maagkaalaan mo dagiti pampanunutan mi no dadduma gayem. Kaya kunana na minsan wen di makkelak a Katoliko. Naiyana ka Katoliko, devosyonado ti pamilya kunana. Di makkelak nga Katoliko. Ngam amom apo kunana, tinaudi nga panagkonfesar ko idilaeng nag first communion na.
kalalakay ngam siya. Apay, kunak mamati ak, nga no agkonpesarak kini Apo Diyosen ak, apay nga masapul ko pailaeng ti padi. Mabalimot nga agulimag nga makisasao kini Apo Diyos. Sa bagay, ado magamin ti gagayom na nga pastor mo laeng, di kad kasya mo laeng at daya idea tayo niya. Daya idea. Kung kuna, agtong-tong-tong kami, apayaan niya mo ti panagkunam. Apay ti padi, divine. Divine ka din ni Apo Padi, nga paya nga extraordinary, nga masapol nga iso pagkonpesaran. Kakunak kanya na, kahaan, we are human. Aglingat kami mat, umutot kami mat, mangan kami mat, umisbo kami mat, amin an, mabannog kami mat, tao kami mat. Kawan ang mapay nga masapol nga iso pagkumpisaran, haan nga na may mayat ko man, no, agdirekta ka kini Apo Diyosen. Katitay, kani Apo Padi ka, ori da kami, managbasol kami mat. Alajay, da kami, managbasol kami mat. Kapay nga rod nga masapol nga agkonpisar kami iti Padi. Dayeti ko na, dayeti idea na, dayeti panunot na. Iso mo lagay nga, nabayagan ko na nahaan nga nagkonpisar ta, dayeti agtartara iti panunot na. Kapag padasik nga i-explain, haan pa nga theologian according to the level nga maawatan na, daya agkaawatan kami, nya. Daya agkaawatan kami. Ket hampay lang nga biblical ta naglaka nga ibaga nga kunanad ti nga no pakawanem ti padam nga tao mapakawan mo't no mga pakawanen hampay lang nga diyet ti serserkan nga di saritaan mi ibagbagak kanya na amon ti panagkonfesar kaslamot la sakit dayta tagsakit garud ti kararwa ha oh katurog kay samahan yon sa makseptaren nga agsakit ti kararwayo sin ti basol sickness dayta basol garod adda something wrong kasi mo laeng ti tao kamabalin mo mat kunak ano kumano jay no agsakit ka uri agkan cancer kan agbukbukol ta nya na ganan ngiw-ngiw mo ti kakakaanen ingka mo mga lati ay agasen opera umot den bagbagi mon uno agtumarkan ta si kangarot tinang diagnose ibukod mo nga bagin mabalim mga kasje practical laeng nga rason nga ibagbagak kanya na ngamahan ang dayta narabaw pay laeng dayta nga banag umuna no adda doktor apay nga adda doktor na ikkan tila ing di doktor inadal na kanya nga rod ti aramide mon no nagkanser ta bito ka mon mangala ka ti bleden butya ka mo si kangarot ti mangday diagnose tabagim si kangarot ti mangagas tabagbagim kaapay nga masapol mo ti doktor iso na ti nangadal iso na ti expert nga mangibaga no anya ti agasam anya ti tumarem anya ti aramidem anya ti makwatapno iso na nga rod ti nangadal tapno iso na ti mangibaga di mangireseta ti umiso nga panang ngagas kamabalin mga siksikalatan kunakan niya na ngamha nga mabalin masapol nga di eksperto tapno maagasan ka maikadwa haan lang nga dayjay ti panangagas humility dayta kinapakumbaba padasem hanggang mapankin ni doktor mo anya nga rod ti masapol mo ilaksid tan dayjay doktoren ilaksid tan iti physical nga sickness apaya nga ti masapol nga agkonfesar iti tao apay nga masapol nga mapankin ni Apo Padi iso na nga rod by virtue of ordination di pan naka-orden ni Apo Padi ti adang di apostolic succession tayo na italag ni Pedro ti pamakawan isong nga kunana nga isika ti tulbek isong nga ti simbolo ni Pedro kadwala nga banag niya anya ti gena tulbek ken dagiti mamalot manokan tulbek anya kay nangasawon igam ano anya whatever you bound on earth shall be bound in heaven and what you declare bound in heaven shall be bound on earth kunana no anya ti palubusam ditoy lubong mapalubusan met sa di langit no anya ti iparit mo maiparit met isunat na kaitedan by virtue of ordination na ipasa aging gana kadagiti papadi kadiya pa nang diagnose na diya pa makawan mo diya pa nang oray hammangan ni Apo Padi mamakawangket
Hana mga ichismis day tamasol mo kada at damot seal of confession ko na day jay. Anya ti seal of confession, hami mabalin nga ipanggag, hami mabalin nga ibaga. Hindi na minsan mangun konpesarak, iya ayan tiladawan ni Apo Guadalupe kadagitay anya kon konpesar. Dayjay may nga kadwa tayo apan na sinsin diyan di kandela dito ita sakbay ti misa. Kunak kanya na umadayo ka. Ingkadjay, ingkadjay, apaya? No na nangag nan di basol nga ikon konpesar dayjay may nga kon konpesar. Nadadaol lang di seal of confession. Haamay pa mabaling nga ibaga. Taapaya tilaeng rule ni Apo Padi, mangdengag, mangibaga DJ penance na, kinda by the power of the Holy Spirit, isuna ti Espiritu Santo, ti Diyos, iso ti mamakawan kanya na. Kakunak kanya na DJ kabsat, humility lang dayta. Humility lang dayta. Tanuhan mo kayat nga ikonsulta, siyempre si kamot yan, hamo kayat nga konsulta kin doktor ka tapal-tapalam lang tamot ti kaya nga talitag mo aging ganang adaman agungar nga sa balin, tapal-tapalam ta tiyan mo ti salunpas, cancer mo gayam. Hamo humility lang dayta. Kakunak kurang di pamatim, padasem ilaksid nak ko na haang nga siya ti pagkonpesaram. Ingka iti sabali apadi, padasem di buo nga pamati ag konpesar ka kanya na ken DJ na padasem di na after confession. DJ experience nga, wow. Hamo maaramid ti amin nga banag dadyo ore agkape ka no magdudong saka, ore uminom ka ti soft drinks no agmumuryot ka, ore uminom ka ti tubay to, adamo dadyo wow kunam sa bali dadyo sa bali dadyo ragsak waya-waya nga maited na no agkonpesar ka. Napadasan nyo nagkumpisaran hampay. Nalipatan nyo pa yan. Wano mapilpilit ka laang taagkasar ka ko. Apo pa ka wano nakabasa. Di mo inconcentrate na gitay mahanda yung nga baka kinkalding ti pampanunutom. Di ka mo impapati nga nagkumpisar. Awanan Kaya experience. Apa niya nga dahil ti ibagbaga na. Dahil ngamin panagungar ni Apo Jesus. Data divine mercy pa'y tata naibukbok ti danom ken dara kunana ti maikadwa nga maibasa anya adanom tinang dalos anya adara tinang naibukbok para iti basol. Ejay opening prayer tayo di ti imbagana no anya adanom tinang dalos, that is baptism. No anya nga espiritu tinang pabilag kada tayo, day espiritu tinang pabilag kada tayo, confirmation dayjay. Anya adara tinaibukbok iso dayjay na santuan amisa. Den ibukbok kada tayo. Tapno maaddaan iti baro abiyag ti tao na ilumlum tay nga rod. Kano kitaan tayo kakabsat, ang dadtuyan na ikan ti authority dagiti adalan. Ing kayo, no anyaman ti iparit yo, maiparit, no pakawanan nyo ti basol, mapakawan. Kada tayo nga rod ti mang pakpakawan, dayjay basol tayo. Maikadwa pa nga practical nga rason na, kas pangarigan ko nagapa kayo kin ni baka mo. Nagapa kayo kin ni lakay mo. Agkararag ka kinabuyos, apo, pakawanan na, sinong basong batak nila kay ko, apo, pakawanan na, apa yan, linipak ko ni bakit ko tato marabitab ngamin. Anyang roti ko na, agkararag ka kinapuyusan, nalpasan, agsublikat di balayo, okay manan, kunam nga rod. Awang ka di daytay sense ti pamakawan nga uray no hammo nga ibalikas ka iyalaam mo't ati rabong ni bakit na imuraga ak lutwem peace offering kapya pamakawan haan nagriri kay kumakin ni kaarubang agkurara ka kini apuyos apo pa kawanan na anya naganan tinagsitang sitak inchis-chismis ko di kaarubang kaya mo makikapya niya ti kunam garudan, halar, kunam la. Hang ka nga na may mayat no kunam ka, maray dispensaran nak, lapakawanan nak, pakawanan ka mo, hang nga di ti us-us to nga pamakawan. Sumulati ko na ni Apo Padi, nagtakawak, niya tinakaw mo. Dejay te kaldingda, ingka isubli, no kaya mo kapya, ingka isubli, nagtakawak Apo na partimon haampay.
Laparchin yun ton malimon ta umayak ko nangaron ni Apo Padi. Ingkay subli Kasi mo lang ita human aspect na. Katata, ti pagyamanan tayo, data panagungar, nananamon tayo ti panagungar, nagparang ni Apo Isos, kuna tayo, ulit-ulitan tayong ibagbaga, kadadakkelan nga pamanagnak nga nagungar ni Apo Isos, nagparparang, kadagiti adalan. Nakabalunat, tingamin nagungar ko na not bound of space and time, haan nga lapdan ti space, ti espasyo, ken oras, no kayat nagparang itoy, agparang iti at the same time, adayo a lugar. Maikadwa, uri na kabalunat, simrek. Uri na kabalunat, simrek. Haan nga mahamu matipid. Kaya kitain nyo, ni Tomas niya. Doon mo na nga nagparang awan ni Apo Isos. Jak mamati, jak pati, jak kita ko na maikadwa na panen. Nagsubliga pula kin Tomas, inya ti kunana, pokawem tadwa-duam. Wow. Nagmayat yung baga na, pokawem tadwa-duam, arikapom ti imak, kitaom ti imak, arikapom ti bakrang ko, pokawem tadwa-duam. Di dyan nga ron ti mang tip-tipid, ti balunot kanya tayo no daduma, ti padlak kanya tayo no daduma, is the doubt. No daduma ti mang tip-tipid kanya tayo, ti pamati tayo, di dyan dua-dua, agpaiso nga ta. Apay nagkonfess harak, mapakawan nga ta. Idurog na nga rin doubt. Ngam no padasem, nga ayaban ni Apo Jesus oray nakabalunat, sumrak, isok ko nga rin ijagayim ko ka, the mere fact nga salsalod sudem, no importante ti panagkonfessar, mangrugrugi dita nga ni Apo Jesus, kayat nakangasirken. Di pa nang salsaludsod mo nga apay masapol pa lang agkonfessara, ni Apo Jesus kaya na sumsumrag. Ngam ti mang padpadlak kanya na, iso di jay doubt. Isok ko na nagpintas ko mamo, ijay bagak ijay gayem ko nga, pokawem tadwa-duam, padasem ri naem. Kano awan ti dwa-dwa tayo kakabsat, anya ti puso tayo ko mga rudtat ta. Pinabaro na tayon, babaan ti bunyag, wow, pinunas na tabasol mo. Babaan ti dara ti kordero, data na santon amisa, inranod na ka. Babaan ti bilag ti Espiritu Santo, iso ti mang bibiyag dahi ti simbaan tayo, iso mang pabilag kanya tayo, anya nga ti puso tayo, agragragsak kuman. Ti puso tayo tatakuman, nagungar ni Kristo ka na tayo, Hallelujah! Hallelujah! Di ka pa'y agkanta mo, no, gamin mo, daytoy ti agragragsak kuman. Amo yun no, naragsak ti simbaan, ay apo ka, no kumano, ang maaawatan tayo di misyon, ni Apo Padi, hang ko mga agpilpilit no sinno ti aglektor, agakulait, umay sumulong di simbaan, ada kitay agdon, hang ko mamang pilpilit ni Apo Padi. Taapa yan no, ammom di misyon, di tao ko makaumay agyam-yaman. Hang ko man ang amang pilpilit na ba, dakay ko mga makaawat ti misyon, pinabaro na tayo ti danom, wow. Nagpakamatay ni Apo Jesus, gapo kada tayo. Imaginem day ta, ure kas tagayam ta pa nagrup-rupam ka, dama agpakamatay. Nya, nagpakamatay gapuking ka, managbasol ka yet, addad ta isuna. Babaan ti danom ti bunyag na iramang ka. Dadtan ti kordero, dara ti kordero. Dadtan ti Espiritu Santo. Kanya ko mati aramidan tayo, nagyamyaman tayo. Di ko maobra ni Apo Padi ka, agan anawa. Adula unay ti lektoral. Adula unay ti akulaitan. Kasi ko maata ingkang arod agyaman, ingkang arod itidjibagin. Ngam no, ti pala bibiyang mo ka, makimisa aklaki di, umanay mo daytan No daduma ka, makimisa ak para saan, makamuda mo ditan sa kanto lang makimisa no pumusay kan sa kunada no kaya mo ingka di simbaanan hamo orayon nga idurduronda ka laglagi pam kaday kasi samot ti kaya do sa kaila makimisa no idurduronda kayo Dadya kung mapuso tayong kaagragrag saken nga damay sa nga simbaan kita ak dagajay lektor da wow maawatan da di misyon.
Haanda mo nga pasikat. Ada abogada, ada kitay principal, dagitay pay ana nga doctor of education. Nagaktibo da. Napaya maawatan da di misyon. Napanak mo di may nga parokya, oy da kayo nga memestra ako na. No katoliko kayo automatic nga ag-lector kayo, ag-training kayo. Taapay, siyempre da kayo nang isursuro ka da kami nga agbasa, may mayat tibasa yaw. Nadamo da kitay daduma, Diyos ko, anti-review dati maibasa, sikhan. Nabayagak nga agbasbasa ay tangset. Kita di pa nagbasbasa na tapalo. Mayamat, ngam ti bagbaga na dito'y, numaawatan tayo di misyon, numarinam ni Apo Jesus nga nagungar, anawaan da ka kumakik di, nga agserbi, taapay ada di nga rod di pusong. No naawatam ni Kristo nga nagungar, hang ka maapektaran. Agyamyaman di pusom. Ngunit Timot, kas ano pa nakaawat mo kin Kristo nga nagungar, no tila dayamudom mo nga inaldaw ko, sa akto lang makimisa no maiyalis ni Apurupaw. Yak kayat data nga pade. Asan no maawatam ni Kristo nga nagungar? Gasa nga maawatan ni Kristo nga nagungar no likliklikam di akulit nga pagkomunyonan, ay ti akulit ay umalisak. Kasano nga maawatan ni Kristo nga nagungar, kasano nga daragsa kita pusom no, maupupay kagapula kadagitay babasit nga pakaupayan, ti pakaupayan ka pagkapsutan dagiti kakaduam. Haan nga Dios ta kaduam agkamali, agraman padi. Kaisulakit ti pakaupayan mo nya kahit nga saon narabaw pay laeng. Anya ti kunana ditoy, pokawem tadwa-dwam kunana ken Tomas. Ang laman padasen nyo man, pokawen nyo tadwa-dwayo. Matongpal ti kayat na nga maaramid kanya. Namamati akin ni Apo Jesus nga nagungar. Matongpal dagiti kayat na nga maaramid kanya. Pokawem tadwa-dwam. Huwag kakabsat no, mabigbig tay lakuma. Tibilag ti panagungar, isungard nga kuna tayo, datayo ti bunga ti panagungar. Naibunyag kanya tayo, napabaro ti danom, babaan ti danom napabaro tayo, ti dahara ti kordero na ibuyat kanya tayo, iso nga dinagparang ni Apo Jesus, kini Santa Faustina, in canonized the late Saint John Paul II, in the year 2000. Nagparangkin Santa Faustina, anya raya ijay bakrang na, nakatudukan ti pika, danom ken dara, daya ti danom anang punas ti basol ti lubong, ti dara ti kordero nga naibuyat kada tayo, daya ti interpretasyon da. Kano mabigbig tayo kumaday ta, ti puso tayo agragragsak. Uri adda problema, kabailan ti agragsak. Uri adda pakarikutan, rumbeng nga siraragsak, apaya dakdakkel nga amang, di sakripisyo na nga inyag na kada tayo. Dakdakkel nga amang, di rigat nga sinarakusok na, tapno maaddaan tayo iti baro abiyag. Maaddaan tayo iti nagasat abiyag. Iso dahi ti panagungar, iso nga nga no, ri naon tayo kumatatak, dagiti lang nagbabasit nga banag ti pagmumuryutang. Adayo ti panagungar. Babasit lang nga banag ti pakaupayam. Adayo ti panagungar. Basit lang nga banag agpakpakamatay ka ti rurudan. Adayo pay laeng ti panagungar. Uwan kakabsat, no mari na tayo ni Kristo nga nagungar, agragrag o kumadaya puso tayo. Na idinapan ni Apo Jesus kadakwada nakabalunot di ruangan, permiti ragsakda. Apaya, haandalaeng nga nari na ti panagungar, nakita da. Anya ti kuna natal na ti adda kumakada kayo. Idi na ibaga na day jayan, anya na aramid, na ikat di boteng, nagwaras dan, oray matay kamuten. Day di karida, idi si bibiyag ni Apo Jesus nga, matay kami. No matay kami met, kung kuna de Pedro idi. Ngam idi pa nagungaren, di nakita dan ni Kristo nga nagungaren, nalipatan dan di jayan, intuloy dan di nga karida, nga no matay kami met. Iso nga nagbalinda nga martir,
Nakadado ti istorya, buyain yun to niya, pagkasano pa nakamartir dagiti apostoles. At na ilan sa pabaliktad, at kinulatlatan dati, inalasas dati kodil na, Bartolomin sa dayay, at da martir da, nagado, taapaya handan nga mabuteng, apaya narinadan, nakita dan nga mismo nga ni Kristo nagungar. Sinurot dan di pudpud no nga kayat ti puso da, mamati dan ken Kristo nga nagungar. Paduyak-yak tayo iti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay iti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan a naparswa, Diyos sa kasmatlaang iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet a nailan sa iti krus, gapo kada tayo. Imulis sa dilangit, ket si tutugaw, iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na, dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na, dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama, ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama, ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak mati iglesia maysa, santa, katolika, kinapostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti nailangitan nga ama, babaen ti ayat na, inkabil na ti tao dito'y lubong, tapno makiranod iti ragsak ti pagarian, ket inikkan na ti pamati, nga iso ti pundasyon, ti pannakilangin na kenkwana, napnuan talek, ikamang tayo kenkwana, dagiti kasapulan tayo ti inaldaw, apanagbiag tayo, ket kuna tayo, apo dinakamkad pagduadwaen iti pamati mi. Gubwayan ti pamati mi, ikam tagtultuloy apasnek ket anep dagiti mangiturturong ti simbaan, ang mangitrabaho ti panakisaknap iti pagarian. Kumararag tayo. Apo dinakamkad pagduadwaen iti pamati. Idawdawatan tayo dagiti nabutusan nga opisyal ti gobyerno tayo, tapno mapudnuan da ipatungpal dagiti inkarida kadagiti tattao ken ti pagilyan sakbay a nabutusan da. Kumararag tayo. Apo dinakamkad pagduadwaen iti pamati. Agpaay kada tayo ang nagtipon-tipon ita, tapno dito'y mabaybayan, ti pamati tayo, ket agbalin tayo ang napasnek, kinapudno a Kristiyano, iti baet, dagiti pakasikuran, ti lubong, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti agngangabit ken patay, tapno babaen, ti panagsagsagabada, ken ti anakaru a panakasuot, ti pamati da, saan da kumang manugot ti sulisok, ken italekda, iti amin da, kinapo Jesus, kumararag tayo. Apo dinakamkad pagduadwaen iti pamati. Ikararagan tayo, dagiti napanglaw, maidadanes, dagiti awanan gaway, tapnukas ka dagiti imunang adalan, ken imuna a Kristiyano, a nagsagaba, ken ngem si titibkerda anang takder, iti pamati da, ada kumamet kadakwada ti tured amang takder ti pamatida iti baet ti panagsagaba, kumararag tayo. Apo dinakamkad pagduadwaen iti pamati. Agulimek tayo, tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinakamkad pagduduaan ti pamati mi. Man nakabalin a Diyos at daken katibilag kin ayat amang songbat kadagitoy adawat dagiti tattaom. Sika tinamnama mi at tumulong kada kami ti pannakirangit mi kadagiti dakes iti lubong. Denggem dagiti kararag mi anapnon pamati. Ket italik mi ken ka gapo ken Kristo nga apo mi. Amino ako ngayon sa mo, nam ay kiniga, penaminamin ko, umay ko itakot, ket ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ang isa pagyaman, apoy amin ang umuhat aton, sapay kumatakakaikaryan, nga umawat ibagiging darang. Ungatiban mo kening etni, idatong mitalkan, anak nuan sudi, amin agaksak na digit ni, ikay sa miken ka, o Diyos nga atumi. Iti daytoy ang isa pagyaman, ako'y awak minalumuad aton, sapay kumatakakaikaryan, na umawat ibahigin darang. Iti daytoy ang isa pagyaman, ako'y awat minalumuad aton, sapay kumatakakaikaryan, Na umawat ibagiging darang. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po, tanong ko madagiti dating kadagitainom. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan na iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton mi tapno da kami amang pabaro babaen ti pamati ken ti bunyag. Magunod mi ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Podno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy nga aldaw. Apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti podno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Kat babaan day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sata agrag o ti sangalubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikanta dati imno ti pan nakaidaydayaw mo. Kat kunada adi agsarday. Santo, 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 Di ako a Diyos,
daydayawan. Hosana'y di kaakwan. Madaydayan, iyumay tinagan tiyapon. Hosana'y di kaakwan. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo, ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi iso mayawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenten ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, inakamin salakan, si kanang nagbuti sa kalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amin. Nagdat sa ilangit.
Alay daya kuma, inagan mo, tungten kuma, ipadarya, matumpal kuma, inakyan mo, dito'y daga, agasa iden kana tiadaw ito ikanen ni iba dinungal daw pagkabanen iba sulia kasi pangmakawati iba sul dagiti nakawasul kada kami tinakapi Salakan mapangtegi dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kaniti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Pakukuam ti turay ti panakabalin kandayaw, ti agnanayon din O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. sa malpunas paspaso inuko ang sikat pero ninyo sa malpunas paspaso inuko ang mga sikat Cordero di Dios sa mangkungas basba sultino ite kada kanti kapya Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya. Yung ti may sala nga sa mapaimbag tuntoy karang.
Apo, itipkas ko, tuy arararaw ko, itaasin kenayak mo, inakinali, tuy aso ko, mga kenkapo, itipkas ko, tuy arararaw ko, itaasin kenayak mo, inakitali, tuy aso ko, naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo ala, ikakatibine, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno at talinay na bukod mulayen. Naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo ala, ikakatibine, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno at talinay na bukod mulayen. Ay mo, kawin sige tibiyag ko, kasikalae tibagnos ko, nagtulong inapuno, dagita iwan ipatay mo, kawen sipnget tibiyag ko, kasikalae tibagnos ko, nagturong inapugno, naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo ala, ikakatibine, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno at talinay na bukod mulayen. Naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo ala, ikakatibine, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno at talinay na bukod mulayen. Naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo ala, kakibine, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno at talinay na bukod mulayen. Kumararag tayo. Ipaay mo ka di uman nakabalin a Diyos, ti panakirandod mi iti dati sakramento, ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Patauden na ti agnanayon abunga na kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanto na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.
kay kisa ti sidong na.